Karim, min yuɣan? Min yuɣan? Ṣafi, tweddar. Wa tzemmad ad teqqimed trajid umac d yemma-c a Karim. Qa ttaɣeɣ-as-t. Wellah ḥuma ẓeyyaɣ-ten d agrayen ur nečč. Tennid-iyi ticca ccant 8 kur simana, i cek d yemma-c. Ticca ay 2 frank xmi nniɣ-as tettaɣ. Itxeṣṣ ad ay-d-iwc anect ikessi ixef-nnes. Qa lgaraj-nni n baba ur nečč. Bac netta qa ixeddem. U menbeɛd? Mamec i umbeɛd, taẓud ad ixdem baṭel niɣ? Lmuhim, ticca ad ay-yeɛni, ḥedd ur itessen wennar. I mara tḍebbɛed ca n lxedmet nneɣni, tettanid ɣer lmedxul-nnec. Cu xeddmeɣ ɣa ḥedd. Iwa egg tticara. Seɣ zzenz. Tijara? Wah. Wah, mayemmi tijara ṣṣbeḥ? Bda si ju rasmar d ameẓyan, xmi ɣa imɣar rasmar nneɣnit, u ad tafed txedmed di ṭumubilat. Ajj zi mécanique-nni, Allah yerḥem yemma-c, ura ccek. Sḥess ɣari. Sḥess ɣari. U ad testaɣelled ṭumubilat-nni ggint laksida, znuzu-tent pisa pisa. Muhim, tijara-ya wa teḥdij i wenni ɣa yekkan zik, wa teḥdij i ad txedmed ɣa bnadem. Teḥdaj rasmar weḥḥed-s. Umi trajid bda tyaweḍ. Ack qa tebbuhrid. Ad twarid necc ɣari lweqt i tteḥḍiri-nni. Ay txeṣṣ bnadem ad yisi la licence direct. Bra tteḥḍiri? Bra. Sḥess, wellah ila ufiɣ-t. Ɣari lḥsab di lbanku, yak? Ad ssaɣeɣ sserɛet, ad asent-icceɣ ccik. Cek qa d abuhri. Cek tra ɣiddi bu uɣemɣam. Qa d cek i yebbuhrin. Mana bu uɣemɣam-a? Ad ggeɣ tmenyat di lbanku, ad xedmeɣ s walu, a ṣaḥbi. La licence bra tteḥḍiri. Cwa ssineɣ. Wac k-teffar ay dwa. Yalla, yalla nḥar ɣar banku. Ih, qqim. La kunna nefleḥ. Ayen acu uzzar ma ḥend yeḥma. Yalla, wac k-teffar ay dwa, a ṣaḥbi. Uzzar-nni netta din ɣa yewten. Maɛlik ɣa wa ruḥeɣ. Maɛlik ɣa wa zzenzeɣ tḥanet. Maɛlik wa k-izmer iceqqa. Ɛafak a mmi, ad ayi-tkunfyad tɛawded dayx tḥajit-nnec. Iwa ṣafi a Amal. Ɛafak cem ara mi ɣari tḥessed. Maca necc wa da c-tɛawadeɣ ca x tḥajit-inu. Tḥajit-nnem? Ma ɣa din ca necc nneɣni bra-nni ad ayi-tɛawded? A c-ggex ijj useqsi. Wah, ini. Mimmi di tɛawded x lḥayat-nnec? Ma burki necc ɛawdeɣ-ac x Zuhir? Ala, ala. Ǧi cem. Ih, mimmi? Amal. Fekkaɣ aṭṭas di amistad-nneɣ. Ufiɣ ixef-inu xmi kim-ttiriɣ, ttḥissiɣ ixef-inu qa mliḥ. Ɛeẓẓmeɣ amur-inu. Tɛawdeɣ marra min ɣari iggur. Teɛjib-i kim-uyaɣ. Kim-ssiwreɣ, kim-ɛerdeɣ, mɛawdeɣ. Maca fekkaɣ nniɣ-as. Docteur. Ṣafi, wa tkemmar ca llah ihdik. Maɣar a Amal? Amal. Qa ura necc ggdeɣ. Ura necc wa xseɣ bu ad ɣerḍeɣ amar nneɣni ɛawed. Maca necc ttwariɣ ni cem d tamɣart-nni tuɣa uqbel, ni necc d Zuhir. Maci wa ɣaneɣ bu nestehdj bu nfaḥ. Ad niri mliḥ. Iwa ṣafi, qa nsufri aṭṭas. Ɛawed a Amal, tudert qa d aɣama. Bra aɣama qa tebser. Ɣamar akidi a Amal, ɛafak. Mara texsed, qa necc zzit i uccapu ad awiɣ lwalidin-inu. Mani tennit? Wa ssineɣ a Xaled. Wellah ma ssineɣ. Ax. Lmuhim, ɣam lweqt. Fekkar cwiya, cwiya txemmem. Cwiya tqejjiq xci. Waxxa, ɛafak. Ca qa id-am mimma texsed a Amal. Waxxa tuɣa ljawab-nnem s lla, ssitmeɣ beɛda neqqim waxxa ɣa d imeddukal. Iwa ḍḥec cwiya, maci mliḥ. Ɛamani necc tlaḍu. Imceḥ-d tedniq waxxa k-itbin walu. Qa ma ɛezmen di hayj-nni laḍiriya, teg laḍu-t bedda. Mara ɣameɣ ana, nḥa ngi laḍu-t. Itemmit. Ccwa mi teɛjib macca. Imma? Mic m-yuɣin? Mic m-yuɣin a yemma? Igga-m ca lḥajet baba-nni? Ḥayat. Min da tegged a Ḥayat? Cem iǧa min da tegged a Amal. Lec? Aqa-m a Amal. Ccakawa-nni ta days lḥeqq-nnem zi tḥant. Yemma, min yuɣen Ḥayat? Mimmi wa day tennid ila Ḥayat days cancer? Mimmi tejjid marra manaya g wur-nnem weḥd-m a yemmi? Samḥ-iyi a yemma. Maca Ḥayat-nni wa teqqa i ḥedd. Meskina. Marra min tsufra akw negga, wenni wa yettsetḥin. Min tenna yemma? Min d am-tenna Ḥayat? Min d am ɣa iniɣ a yetti? Ayazen marra ṭṭawen ḥram. Adef, dɣiya. Belleɛ tawwurt. Mama, mayemmi tezzred? Sḥessem ɣari. Sḥessem ɣari isnaynitwem. Yak kenniw teggem rray i mama-twem, yak? Ruḥem jebdem pixamat-nwem, smunem cwiṭ n warrud. d lalɛab i dawem iteɛjiben. Ṣafi? Mama, mani ɣa nraḥ? A nraḥ ɣar taddart n jeddi-twem. Mama, mayemmi? Ruḥ a yeǧǧi, ɛafak. Kkes ṛṛay i mama-m. Mama, mamec m-yuɣin? Wa d-yuɣi walu a yeǧǧi. Ɛafak, sḥess min dam-qqareɣ. Maca necc xseɣ ad rajiɣ papa. Cem wa ttraḥeḍ bu ak papa. Cem a kidi traḥeḍ necc. Tesrid? Niɣ tarzud aru didi ɣas teṭṭsed nhar d wenni ɣa traḥeḍ tiwecca ɣar tmezgida. Yalla nhezz. Waxxa a ɛmar-inu. Rxu ruḥ ɣar bit-nnem. Yac, xseɣ ad siwreɣ cwit ak mama. Wissen i teffeɣ ca ar dam-t ɣa yini. Maca. Allah yehdik. Yalla. Papa, min teggid? Ruḥ ɣar bit-nnem, yalla. Hezz. Ḥayat. Allah yehdik. Iḥram, yalla. Ḥayat. Mayemmi kidi tegged? Jja nemsefham a Ḥayat. Qa neccin wa ǧi bu d iḥeǧran imeẓyan. Ḥayat, Allah yehdik. Wa day tḥada. Ɛemmas wa day tḥada. Ḥayat, egg leɛqel-nnem. Iḥram, yalla. Xuya. Ḥayat. Beɛɛed-ayi. Ḥayat, Allah yehdik. Tuɣa nniɣ-ac wa day tḥada. Wa day tḥada. Mani ɣa traḥed ɣar lweqt a Ḥayat? Qqim dani, ta ɣa d-raḥeɣ necc ɣar taddart. Ad rajiɣ ṭṭalaq-inu di taddart n baba. Ḥayat! Ɛzem tawwurt. Zid. Ṣbaḥ lxir a baba. Lxir. Meskin Ḥemza. Yiwi-t Munir ɣar tmezida. Teṭṭseḍ cwayt mliḥ? Mliḥ a baba. Xseɣ a kim ssiwreɣ a Ḥayat. Wa din ura din twacent wa tani. Neccin d iwdan. Nxeṭṭa, nettakkar, nxeṭṭa, nettakkar. Mara wa nrmi s ifɣyuten-nneɣ ad taf walu. Min teqqaḍ a baba? Necc qa wa zemmaɣ ca ad amneɣ manaya teqqaḍ. Necc d yeǧǧi-c. Cek ttas-d akis? Wa d amin ad ttaseɣ-d kifs. Cek xezzaɣ-d ɣam cem. Cek taggi ɣa ẓẓaɣ iwdan ssawaren dayem. Niɣ ɣa ẓẓaɣ tarwa-nnem qqaren bla baba-tsen. Txezzaḍ-d ɣari? Claro. A c-sseqsiɣ ijj useqsi a baba. Mɛlik d nnec i tuɣa iɣeccen Ḥmed, cek twarit illa netta ad ay-isameḥ? Niɣ ad ay-tsameḥ i yemma-s, niɣ d iwdan, niɣ ijjen d ccek qaɛ? Aɛudu billah mina cciṭan rrajim, min teqqaḍ a yeǧǧi, min teqqaḍ? Iḍha a baba, iḍha. Cek wa tfekkaḍ ni dayi niɣ deg wayyaw-nnec. Cek tfekkaḍ min xafi ɣa inin iwdan-nnec. Niɣ tidet, cek tfekkaḍ min xak ɣa inin iwdan cek. U mara tisid amnus i tmenyat, wa k-tsi bu umnus. D necc i ɣa yetkellefen s tarwa-inu. Turid waxxa ad zzenzeɣ tḥant. Ad urzuɣ, ad urzuɣ. Ad urzuɣ ad afeɣ rxedmet. Cek rhaɣ akis-nnec. Ḥayat, wa ǧi ca n manaya xseɣ ad am-iniɣ. Ɛaqec min iwqɛen. Tettaɣ ssmaḥt? Claro ki ttaɣeɣ ssmaḥt. Maca wa teqbir. Teffeɣ zi taddart, truḥ ɣar baba-s. Ɣas rḥeqq. Mamec? Nniɣ-ac ɣas rḥeqq. Min teqqaḍ a Muṣṭafa? Mac tɛawdeḍ-ac manaya maḥ d tin-id-ggan nhadni? Min texsed ad ac-iniɣ? Ac-iniɣ ɛqec mliḥ, wa sidi ɛqec mliḥ. Ac-iniɣ cek wa dik bu kwarpa, wa sidi cek wa dik bu kwarpa. Bravo Ḥmed. Wa ac-nniɣ bu ini ay d-ggan nhad. Ɛawdeɣ-ac maḥ d ad yi-tɛawned, wa ǧi xafi tkemmred. Waxxa, min twarid ixeṣṣ-ic ad tged rxu? Wa ssineɣ. Tzemred ad tinid ṣṣaraḥa. Min texsed ad tinid? Texsed Ḥayat? Wah. Wa ssineɣ, wa ǧiɣ bu seguro. Texsed Salwa? Salwa tejja-yi ad aciɣ ak ixef-inu belli necc insan ɛizzeɣ, belli muhim. U ɛawed belli tudart wa ǧi dayes ɣa rxedmet d iḥenjan d tmenyat waha. Ca xmi tuɣa-yi di lḥebs, tuz-d Salwa tessufeɣ-iyi-d ssenni. Cek beɛda manaya itban-iyi-d romantique aṭas. Itban-iyi-d axmi texsed Salwa nican. Manaya i c-d-itbanen i cek? La. Manaya i c-itɣir i cek. Waxxa sidi, i cek min d ac-d-iḍharen? Cek iḍhar-iyi illa cek d kubardi wa. Min ɛna? Ic neccin d mikanikut. Ṭumubil mara texṣar, neṭṭar-it nessaɣ-t nneɣnit niɣ nɛetter-it, nthella dayes, netḥawar xas. Min d-ggan nhad a Muṣṭafa? Ma Salwa d Ḥayat tariḍ-tent d ṭumubinat-nni? Cek wa c-nniɣ bu amenni. Uciɣ-ac lmatal maḥ ad iyi-tfehmed. Cek ɛawed kumu cek d kubardi u tpinsarid deg ixef-nnec waha, muḥal ma ad iyi-tfehmed. Aɛder awar-nnec a Muṣṭafa, min d-ggan nhad? Samḥ-iyi a ɛummi, wa qa ǧi bu d awar-inu. Taqa d tidet, ixeṣṣ-ic a zzi-s tamned. Cek qa trakwared zi lmes'uliya. A necc maɛlic xseɣ a sreɣ manaya i ruḥ ɣa Ḥayat. Iwa, mac ma texsed a uma, cek itwara. Ḥeqqa. Zid, zid, kemmel. Zawar-ayi ɛawed, qa wa tennid walu ɛad, qa tzeɛmed xafi, zid. Iwa zid. Min teɛna surprise-nni? Man surprise? Mac tennid i Ḥayat tiwi-c ɣar lqahwa, ma ḥedd ac-tini ca n surprise, niɣ ca n mufaja'a. Wa. Iwa. Mani wa? Min teɛna surprise? Wa ssineɣ. Iwa ɣa yessnen. Cek beɛda mac twariɣ ixeṣṣ-ac ad t-tesseqsid, as-tinid min teɛna surprise-nni, yeɛni. Ɛad mac twariɣ necc wa ssineɣ, Allahu aɛlam. Taddart-a wa ɣas d-uḍifeɣ zeg wami tmerced. Qa ɛad ɛeqreɣ xmi rwiɣ taneǧǧart-nni. Teqqim amenni, wa tbeddel. Qa amzun wa tuɣa tɣiri manaya ṣṣbeḥ. Tuɣa tɣiri illa baba yugi ad ibeddel kulci. Maḥ netta tweddar ca rrekwaḍut n yemma. Maca netta yugi ad ibeddel kulci minzi yugi ad ixṣar ijj n frank. Ini-ayi, mamec iǧa Munir? Qa ɛad wa kidi yessiwir. Xmi wa da ǧǧiɣ. Maca beɛda yessakkaḍ iḥenjan ɣa tmezgida, itarra-ten-d. Ḥayat, cem tessent illa qa-yi dayem ma texsed. Mara teḥwajed-ayi, ini-ayi-d. Ɛafak a tameddukelt-inu. Ura d cem. Samḥ-ayi xmi tuɣa da m-nniɣ ɛafak. Aqa-m. Manaya i cem. La Amal, samḥ-ayi, wa zemmaɣ ca ad zzay-m ṭṭfeɣ. A wellah ma teṭṭfed. Maca Amal. Ṣafi. Nsiwer. Ɛafak. Xa ad am-tent-rreɣ. Ad ɛdun wussan-a wa twaɛdeɣ cem. Wax. Rxus ḥesseɣ ɣari min xseɣ ad am-iniɣ. Wax. Ini-ayi. Ḥayat. Turid tudart-nnem marra tfekkar deg iwdan. Twariɣ belli yewweḍ-d lweqt min ixeṣṣ ad tfekkar deg ixef-nnem. Ini-ayi beɛda. Mamec tegga la relation-nnem ak Docteur Xalid? Twaɛdeɣ cem ad am-ɛawdeɣ kulci. Maca rxus ejj-ayi ad kemmreɣ min xseɣ ad iniɣ. Yalla, kemmer. Necc tmenniɣ relation-nnem ak Ḥmed ad tdwer mamec tuɣa-d, niɣ ḥsen. Maca mara walu, ixeṣṣ-ac ad tfekkar deg ixef-nnem. Wa tfekkar ura di tarwa-nnem d wezzi-sen ɣa ikun. Ḥayat, ixeṣṣ ad tebded tratamiento. Ixeṣṣ-ac ad tarzud ijj n tḥanet nneɣnit, ad tegged ijj n négociu nneɣnit. Wa tɣimid bu tetrud am uxijjen wa yestihej. Twarid a Amal. Cancer min dayes wa iḥri, wa ca d bnadem ireqqef. La. Min dayes wa iḥri d iwdan daneɣ d-yunḍen. Qa s manaya. S manaya i d am-qqaɣ ixeṣṣ ad tfekkar deg ixef-nnem a Ḥayat. Wax, a nini ijj n ḥajet. Mara cem wa teǧid bu mliḥ, mamec ɣa tejjed bnadem nneɣnit ad yiri mliḥ? Ha? Mara cem wa ɣam bu tmenniḍ, mamec ɣa tegged ad tɛawned bnadem nneɣni? Ḥayat, ṣafi qa yewweḍ-d lweqt min ixeṣṣ ad tfekkar deg ixef-nnem. Wa ssineɣ. Wa ssineɣ a Amal. Ɛawed necc ɛemmas ma tuɣa amenni. Iwa ṣafi. Qa yewweḍ-d lweqt bac ad tirid amenni. Neccin rebda qa nremmed. Bda zi rexxu. I mani ɣa yafeɣ tmenyat i ddwawat? Min d am ɣa iniɣ? Bnadem ad yaḍer, ad yexdem. U ɛawtani mara xsent-am tmenyat, ini-ayi-d a Ḥayat, aqa-yi da. Ḥmed iɣdar-ayi a Amal. Iɣdar-ayi akid cett nneɣni. Ssneɣ. Wenni qa wa yettsetḥi. Ḥayat, ṣafi, fekkar g ixef-nnem. Xa tẓared mara wa ɣam d-yusi, ad am-itter ssmaḥt, ad am-issudum iḍarn ḥima ad as-tsamḥed. Wa xseɣ ca a ɣas dewreɣ. Iwa ṣafi, jj-it ad ikraza. Wa qqaɣ ca amenni. Wa qqaɣ ca ammu? Yeɛni ɛad qa texsed? Qa d baba-s n tarwa-inu a Amal. Ɛawed necc tfekkareɣ illa tarefsa-nni tenni d as-yunḍen, wa ǧa d Ḥmed. La. Lafut aqa-t dayes nessnayen. Ad nini neccin netta i t-yebdan. Maca ur netta i yarẓem-as tawwart. Ṣafi. Dduxan ɣer hada. Ini-ayi, mamec teggad ak Docteur Xalid? Iḍhar illa yesgenfa amur, neɣ la? Iwa ṣafi, qa tenna-c zeɛma. Ḥayat! Amal! Amal? Kker Amal. Amal, mi cem-yuɣin? Amal? Amal. Mit? Zuhir? Maɣ wa temmuted ca? Ad ddreɣ. Aqa-yi d Zuhir. Rxu ɛawen-ayi-d nsifeɣ ɣar daxel, qa bu kidan baṭas temmaḍ. Yalla. Yalla a Ḥayat. Ḥayat, ɛla laqal awd ijj lkas n waman. Amal. A Amal. Amal, kkar. Allah yehdik. Amal. Amal inu. A Amal. Mi cem-yuɣin? Mi cem-yuɣin a Amal? Amal. Mi t-yuɣin? Sxef. Yalla, yalla, ɛawen-ayi. Ɛawen-ayi nsifeɣ ɣar daxel, u ad am-ɛawdeɣ kulci min dinni. Raḥet. Zid. Zid. Sreɛ aqerxam. Cwit, cwit. Sreɛ aqerxam. Izza cek, izza. Zid. Sreɛ aqerxam a Amal. Zid. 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 Sreɛ aqerxam. Ṣafi. Ɣa ruḥ cek. Amal. Aqa-c mliḥ? Qa usiɣ-d. Ad ɛeqbeɣ rxu. Mamec teqqim Amal? Waxxa zemmaɣ ad qqimeɣ. Lmuhim, qa twalid belli ddreɣ. Tidet a Ḥayat, necc usiɣ-d nhar-a bac a cem-steqsiɣ bac ad yi-tɛawned. U ad am-ɛawdeɣ marra min iwqɛen. Mḥend wa tewqiɛ min iwqɛen nhar-a. Sɛemmedeɣ i awreɣ, ẓareɣ dayes. Maca mayemmi? Mamec mayemmi? Necc wa fhimeɣ. Mayemmi cek teddad? Ssneɣ min ggiɣ belli iqseḥ aṭas. Walakin a Ḥayat amen-ayi. Wellah ma ggiɣ-t mɛemmad. Aṣlan tuɣa ɣari muca lmeḥl nneɣni. Tuɣa ḍareɣ. Wa ssineɣ min teggeɣ. Walakin ssneɣ ij n lḥajet. Annahu marra min ggiɣ, ggiɣ-t i ṣṣaleḥ n Amal. Walakin texseɣ-t. Marra manaya teggit-t x ṣṣarḥet a Amal. Tḥecced? Ma tḥecced neɣ? Necc wa ssiɣ min ɣa yewqɛen. Ma ad iyi-ggen di reḥbes, ma ad iyi-d-neḍɛen ɣer Lmeɣrib, ma ad ɛiceɣ tudart-inu tkemmer di Urupa, jemɛeɣ tmenyat ad ɛeqbeɣ ɣer Lmeɣrib. Xni wa tufid min ɣa tegged, ha? Wa tufid illa tegged illa ixef-nnec temmuted. Wa tufid illa thedmed tudart n tmeddukett-inu. Tameddukett-inu cek i ixsen ktar zi min texs ixef-nnes. Necc fekkareɣ nniɣ-as yemken mara qqimeɣ di Urupa aṭṭas ad iyi-tettu, wa tɛic tudart-nnes. Cek ɣa k-ihwan ad tettud, yak? Waxxa, ini-yi cem. Min ixsen ad ggeɣ? Wa ssineɣ. Iḍhar-ac illa ɣa tenɣed ixef-nnec. Maca ssneɣ ijj n rḥajet waha. Ssneɣ illa xmini ɣa merqiɣ ak učma-c, ad as-qesseɣ ires nni zi xaneɣ tesxarreq. La. Učma wa teggi walu. I mayemmi? Necc i iggin kulci. Mayemmi wa xas tesseqsid marra resnin a yeɛdun? Wa xas tesseqsid ula d ijj uma? Mayemmi? A Ḥayat, nniɣ-am ǧǧi-yi amnay. Wellah lɛaḍim illa wa tɛettu ijj n tmilut. Twalid ijj n tmilut? Wa d-tettas ɣer leɛqel. Tuɣa aṭṭas ɣana ɣa nsel ṣṣut-nnes. Tuɣa zemmaɣ. Wah. Tuɣa tzemmad. Iḍha. Asmi ssaɛduɣ d resnin tibarcanin bac ad ggeɣ ccwaɣed. Mara cek tesseɛdud ussan d ibarcanen, nettat aqa ɛad tesseɛdu-ten. Tessned manaya neɣ lla? Ssneɣ. Ssneɣ. Ssneɣ manaya, walakin Ḥayat, necc wellah ma ggiɣ leɛmala. Amen-ayi. Turid tudart. Wa teqqan ca teggit leɛmala neɣ lla. Tudart qqan-t i min teggid maḥend ad teddad. Wa ithimmi ca cek min tuɣa tenwid. Ithimma ɣir illa cek thedmed tudart n tmeddukett-inu. Turid rexxu, turid cek. Wa testihjed ura ɣa k-tser. Ssneɣ belli ggiɣ lɣalaṭ. Ssneɣ. Walakin wa kis uciɣ ɣir mi iɛdu lweqt. Xuyni d-usiɣ nhar-a zi wen-ttareɣ ssmaḥt. Acuɣer mimi zi ɣa tettared ssmaḥt? Kra lukan zi wen-ttareɣ ssmaḥt, wa cem-cekkaɣ. Zi wen-ttareɣ ssmaḥt Amal meskina. Zi wen-ttareɣ ssmaḥt xmi d am-iwqeɛ cem msibet tameččukt-nnem. Wa cem-cekkaɣ. Wa cem-cekkaɣ a Ḥayat, x marra resnin tibarcanin i tesseɛdu dak Amal u tbedded akis. Acuɣer mimi zi ɣa tettared ssmaḥt niɣ ad ay-tcekkad? Turid marra manaya? Init-iten-id uxen ɣer daxel. Wa ca inec. Amal? Ḥmed, ṭumubil-nni wa ǧǧin ɣas lmuckil di kax ukamyu. Tuɣa yezdeɣ ma nit, lmuhim, rajiɣ ca tazed, cek tuɣa, lmuhim. Ɣa tipaniɣ tuɣa iqyar-it-id ɛawed, ɣas lmuckil ɛawed, wa s-fhimeɣ. Lmuhim, di primira d unit, seconde dakkwar tnezza, tarsira texseɣ ssifeɣ tarsira wa tt-id-fceɣ. Mustafa. Aqay. Gid mliḥ wa tudifed bu lbuḥur. Mamec? Aḥsen min teggid di lḥayat-nnec huwa wa temriced. Wa c-fhimeɣ. Lmuhim, cek jjic-k ammu. Qa cek mliḥ ammu. Iwa wellah. Tḥesseɣ armi d aceqqa. Waxxa. Ṭumubil, nniɣ-ac kax ukamyu, ɣas lmuckil di kax ukamyu, di seconde tnezza, xseɣ ca ad tẓad. Waxxa. Qa ɣas das. Iwa, rajiɣ niɣ? Ḥmed? Wala Mustafa? Nec wa day-teqqaḍ bu wallah? Nec wa tsetḥiḍ. Ɛawed qa nec qa xiqeɣ xak. Ac m-d-aniɣ ula cemmi? Qa xiqeɣ x ixef-inu. Mamec? Wa fhimeɣ. Waxxa fittek, waxxa fittek. Ini-ayi, mamec teǧǧiḍ? Iwa mri dayk amnus-inu Ḥmed, ihi tra ɣir tseqsiḍ xafi. Mayemmi wa tekksid tilifun? Tṣuniɣ-ac wa xafi tekksid. Wa yiwiḍ ɣa ass-a, Allah yehdik. Aṭas n lxedmet. Rxu tceɣleḍ x Salwa, yak? Allah yehdik. Wa jjaneɣ s tkennab. Qa zi nhar-nni min yemsan. Min yemsan qa? D min ɣa iweqɛen qa? Yak manaya nit tuɣa texsed? Niɣ lla? Ɛawed netta tuya, u ṣafi tessen. Iwa cek ad tehniḍ. Wa ssineɣ. Ṣafi taxuta jjaneɣ zi lhada. Qa wa day tseqsiḍ Manṣur Prisa i tuɣa s-ac-iniɣ, nhar-nni g Uẓru Hemmar. Nhar-nni ktar n surprisat. Wa yiweḍ qaɛ ac m-sseqsiɣ. Iwa sidi, qa sɣiɣ lmeftaḥ. Mani ɣa ggeɣ ttijara-inu. Iwa ini-ayi mebruk. Iwa mebruk a lalla. Allah ibarek fik. Wellah ya mara neqqef yemma-s. Mara nawi tiddi n lurd, wa daneɣ itxissir xir a weddi ɛebbal. Ya caf sslam. Maca billah. Ya billah, ya mara wa tirqif wa d-yiwi di lurd. Wellah ḥama kkseɣ-ak yemma-s confiance ya rebda. Ɛebd sslam. Mec yuɣin a Ɛlal a ṣaḥbi? Lha-d kidi a ṣaḥbi. Mec yuɣin a Ɛlal a ṣaḥbi? Ma tgiḍ a min din? Min din? Ḥayat. Ḥayat? Mi tt-yuɣen? Qa tɣar-i di hadda netta d tarwa-nnes. Iwa mliḥ. Siweḍ-as sslam iɛizzen a ṣaḥbi. Wa Ɛebd sslam, qa wa tusi ɣari tennewjem. Ih. Ad teddiq zeg waryaz-nnes, tesmeḥ dayes. Tfeḍḥ-it ɣa ccan n ubyam, a min di teqqar-nni. Yumcu, sseɛd-nnes. Mamec? I wiydi, wa yettsetḥi a ṣaḥbi. Claro que wa yettsetḥi. Iwa mamec rxu a Ɛlal? Mamec, qa d wa d lmuckil. Mamec, qa d wa d lmuckil. Wa hiya rxu rhem-nni n lemrac-nnes ṣafi. Ma d buhri da a Ɛebd sslam. Mac ɣarqeɣ di pir temmaɛni-d Ḥayat d tarwa-nnes ad ɛerniɣ rxu lemrac. Ma d buhri. Acu yuɣin a ṣaḥbi, mec yuɣin ɣa tqejjiqeḍ s ɣuyu? Awa tenɣiḍ ɣa cciṭan. Sḥess. Ruḥ ɣa Ḥmed siwer akis. Ad d-yas ad ittaɛ ssmaḥ di temɣart-nnes, ḥuma akis iɛeggu ḥetta tarwa-nnes. Ac tehni. Maca lmuckil, Ḥayat dayes taxennant, dayes taxennant. Taxennant. Ala tɣennant ɛawed a ṣaḥbi, min xum di kamel deg tɣennant i dayem kenni. Zeɛma din jar-asen iḥenjan iɣella. Ruḥ siwer akis, semd ɣayni. Yallah, ac saɛfeɣ. Tessiwred akis, ad d-yas ittaɛ ssmaḥ di temɣart-nnes, akis iɛeggu ḥetta tarwa-nnes. Min d ac-d-yelha? Wa twariḍ. Ac twariḍ mani ɣa ifekken. Iwa kkar, yallah. Iwa, xed ssak-ik mani. Ha? Wa, wa. Qa ɛad wa tewjideḍ? Inu mi ɣa wejdeɣ. Normal cem tfaqid zic? Mayemmi ɣa faqeɣ zic? Wa ɣari iqqim umi ɣa s-wejdeɣ ɛyiq. I ḥram? Ḥram swejdeɣ-asen kulakaw d cwayt n ɣayda. Uca ɛeqbeɣ iḍes. Ḥayat, ṣafi cfu-yam zeg yiḍes. Rxu qa wa ɣam teqqim ni tḥanut ni aryaz. Rxu ixeṣṣa ad tfekkared deg ixef-nnem. Nhar-a nraḥ ɣer uḍbib. Jj-ayi zeg uḍbib. Ini-ac mamec teǧǧid. Qa-yi mliḥ. Qqaɣ-am-t x min yuqɛen iḍennaḍ. Necc wa yuqiɛ walu. Am iḍennaḍ am far iḍennaḍ. Kif kif. Mamec ikka wa yuqiɛ walu a Amal? Zuhir aqa ɛad idda. Bennesba i necc, Zuhir immut aṭṭas zeg wami. Xali simana d-igguran ad issekk yemma-s. U necc a t-awyex. Cher niɣ chrayen aneggura. Maca a Amal. Ḥayat, ṣafi. Wa xsex ad siwrex di lmewḍuɛ-a. Min ithemman rxu, huwa d cem. Ixeṣṣ ad nraḥ ɣer uḍbib. Maca qa wa tzemmard ca ad tegged ixef-nnem xmi wa yuqiɛ walu a Amal. Ɛafak. Bennesba i necc wa yuqiɛ walu. Min zi min iweqɛen, yuqeɛ aṭṭas zeg wami, wa yeǧǧi wa nnhar-a. Ṣafi. Tux-am lmewḍuɛ. Maca Zuhir aqa idda. Ḥayat, rxu min xsed ad tinid? Belli Zuhir ḥsen zi tudart-nnem, niɣ? Ha? Ṣafi, ṣafi. S min ɣa tegged? Kker a nraḥ a nsew ijj n watay di berra. Ay, ɛla ḥsabi. Wakka. Cem Rebbi rebda. Yalla akka. Ad wejdeɣ ixef-inu. Iwa Ḥmed, rxu a c-jjeɣ, minzi ɣari ca n ccɣel. Ar umbeɛd, ṣafi? Waxxa. Yalla. Yalla. Ṭumubil a ziɣ taɛeddrent-id. Ar hada kidi, fenni qa tamɣart ha ṭumubil. Xali Ɛellal, teǧǧid mliḥ? Wi c ɣa yejjen mliḥ, mani zd ɣa yekk mliḥ? Ma is ikka barinti? Anwa? Ḥmed. Mani hegwa, draja idani titit. Ya ustad, camwatay. Sidi xali Ɛellal, zi. Allahu akbar. Xali Ɛellal. Zi mermi nec d xali-c? Ack zi rebda d xali Ɛellal, Allah yehdik. Hakki ya weddi, hakki ya weddi. Amu s-tgen iryazen, a xali Ḥmed. Acu? Tamɣart teksi-c zeg iḍan ar ujeǧǧif. Tṣebban-ac. Snenna-yac. Ha? Tessemɣar-ac iḥenjan, tesɣar-iten. U zayd ɛad txeddem tawi tinɛacin. Mi texsed kra zi manaya? Lḥemdulillah, xali Ɛellal, lḥemdulillah. Klaruk lḥemdulillah. Ca cek teggid aɛeddis. Teggid afriwen tarzud ad teḍwed. Iwdan rezzun ar rebɛa zi min ɣac. Wa t-ufin. Cek tenḍaḍ! Kamal lillah a xali Ɛellal. Wa iqqar xali Ɛellal-nni aqal-i kidef. Ṣafi, ṣafi a sidi. Ɛellal. Tewwet ɣerqed ar imejjan. Mamec as ɣa tekked? Rxu, mdac ɣa iniɣ. Min twariḍ a t-negg, a t-negg. Yac! Umi qqar min twariɣ a t-negg, a t-negg? Ma ɣa wi tmercen? Ma tmerced i necc niɣ d Ḥayat? Xseɣ a c-iniɣ zeɛma min twariḍ a t-negg necc d Ḥayat, aqa-yi mujud. Cuceɣ yumayen. Tased ɣer taddart. Ad ay-tjajjed. Manaya wa s-tɛiwid ca. Waxxa. Fehmed-ayi? Fehmeɣ ɣac, wah. Ijj n lḥajet nneɣnit. Amara ma mmenɣ dak Ḥayat, ffeɣ cek zi taddart. Ili cwiṭ aryaz. Ijj tarwa-nnec i taddart. Mačči ad tegran c ujeǧǧif-nnec uca tbarreɛ d weḥḥec i taddart. Fehmed-ayi? Fehmeɣ ɣac, wah. Min d ac-nniɣ? Tennid-ayi, amar nneɣni mara nemmenɣ necc d Ḥayat, necc ɣa yeffɣen zi taddart. Klaruk ad teffɣed cek zi taddart. D netta xali Ɛellal. Ha? D netta ssi Ɛellal. Ɛebd sslam, uya. مليح شوية؟ تكشف؟ بزاف شوية. belli wa din bu ca n rḥajet gravi. Madame Ḥayat, cem tessned bnadem consciente, ixeṣṣa a negg marra. Ɛafak a docteur. Ini-yi din ca n l'amal. Rebda l'amal yeǧǧa a madame. Consciente, netta ibedda ca n lmarrat berra yessa, u ca n lmarrat ibedda zzi-s. Cem lḥala-nnem bu seconde. Nec bac m-naṣḥeɣ, ixeṣṣa a nebda chimiothérapie, u mbeɛd a negg lɛamaliya, mara tuɣa labudda. Maca tidet a docteur. Ini-yi tidet ɛafak, wa xafi snuffar walu. Ad tegged tratamiento muhim. Mi yeǧǧa muhim aṭas a madame, wa ɣa miriɣ ana ad t-nfid. Nec ssneɣ ca n yiwdan, tuɣa lḥala-nsen wa teǧǧi ca xaṭira. Maca s tiggdi, s uqḍaɛ n nnayas, yiwdan lehlak-nsen yemɣar aṭas. U ssneɣ ca n yiwdan nneḍni, tuɣa lḥala-nsen xaṭira. Maca ṣebren. Wa qḍiɛen ca rayas, u aneggaru i yenfan. Xuḍeɣ s da yi-tinid a docteur. Txeṣṣ-ayi ad iriɣ farḥeɣ u nihni tkebban dayi ssem-nni. U yemken qaɛ ad iqessen ar tta. Allah yehdik a madame, wa qeṭṭeɛ bu rayas. Ad tegged ddwa-nnem mliḥ, ad tegged marra tratamiento-nnem. U ncallah, wa tekked bu ra negg lɛamaliya. Xseɣ ad am-iniɣ binna tsa, waxxa tenqes zay-s ar 75%, netta txeǧǧeǧ nit ixef-nnes. Iwa madame, aqa-c mestaɛedda? Wah a docteur. Aqa-t mestaɛedda ad tluǧa u ad tedda, ad tegg marra manaya x tarwa-nnes, x familya-nnes. Ura xafi. Ḥmed, qabel lɛaw, beddreɣ ɣar ddwa. Lmuhim, ad t-ifec. Waxxa. Lmuhim, wa teqqnid. Sidi Ṛebbi d ameqqran. Ṣaḥit. Yalla, tella. Yo. Mani yeǧǧa Ḥmed? Aqa-t dinni ɣa daxel. Mamec tǧid a Ḥmed? Amal? Mamec tǧid a Ḥmed? Yuqeɛ ca i Ḥayat niɣ? Xseɣ ad amneɣ illa tecqa-c Ḥayat. Claro que tecqa-yi. Maca ultimamente muḥal. Allah yehdik. Nec nhar-a qa sseɛduɣ ij n nhar wa iḥri. Wa ḥdijeɣ bu deg lxuṭer ɛad. Cek tesseɛduḍ ij n nhar wa iḥri wa tǧid ca. Min ɣa tini Ḥayat yesseɛdun char di jahennama? Ha? Mana jahennama ya ɛawed? Wa tuɣa ggʷaneɣ s ɛyaw ɛla sibbet-nnec. Amal. Sḥess ad am-iniɣ. Cef ay zi tḥuja yan twafit, tinid mi ɣa tusid. Mi ɣa teffɣeḍ, belɛed wa tawana. Wellah ma s-tehǧid Ḥayat. Wa tessin xac tegga temɣart-nni. Wa xseɣ ad tessned mayemmi cɛar nhar-nni. Wa qa-c tessned. Ini-yi. Ḥayat tezzenz tḥanet-nnes. Mḥend ad ac-txeddes i cekk imɛawṣa-nnec. Maca nec wa s-nniɣ bu xeddes imɛawṣa. Ssneɣ illa wa d as-tennid ca. Ssneɣ. Maca netta tegga manay-nni xak ṭṭawa-nwem. Usiɣ ur tessned wi yesɣin tḥanet. Meɛna ssneɣ wi tt-isɣin, tani wa ɣas tiḥḍin terha imuɛan, taxed tbelleɛ. Tennid as-iwin tḥanet. D nettat i d as-iwin ura d ɛyas. Min ḥna? Mamec teɛzud ad tiri Ḥayat? Wallahi ma ssneɣ manaya. Ziɣ netta tpinsareḍ ɣir deg ixef-nnec. Wa tessined illa tezzenz tḥanet, wa tessined umi tezzenz. Maca aseqsi yeǧǧan ican qaɛ wa t-teggid. Mayemmi tezzenz tḥanet? Bravo. Ḥayat a Si Ḥmed, aqa tmetta s cancer netta. Min tra cek qa tbaṣilaḍ ak lmurahaqa-nnec wis tnayen. Min tennid? Baṣ, ya Yasin, baṣ. Amal! Amal! Masin? Masin? Sya tiɣmas-nnec. Sya teṭṭseḍ. S leɛqel. Ṭṭes. Ṭṭsen? Wah, ṭṭsen. Munir, mani ɣa tekkad? Qqim qa ḥdac, ɣa kiwem ssiwreɣ s-tnaynitwem. Baba, aqi di kuzina mɛa 11 dayi. Munir, qqim. Nec maca ar zik nexs nessiwer s-tnaynitneɣ. Min d ac ɣa t-iniɣ a baba, uca ini-yat wah. Day cancer. Mamec? Cancer? Ana wa day-s wah. Ci 5 minutes ad yiri. Xuc 10 minutes, s umi sidi henni qa 5 minutes ad yiri. 10 minutes. Aqc qa yeggʷa-d. Azul. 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 Samḥem-ayi ɛeṭṭaɣ cwi minzi tuɣa smariɣ ssreɛt n ca n iwdan. Iwa mamec, ad sɣenniɣ? Wa ǧi d amezwaru ixeṣṣan ɣa nemsefham nec d cek a Ssi Karim. Iwa mara piyisat-i ɣak marra d'origine amtenni, ṣafi, wa din bu lmuckil, nemsefham. Claro, piyisat-inu marra d'origine. Wa ɣari bu photocopie. Wa ɣari bu ḥwayej n Tcina. Kulci d'origine. Iwa ṣafi, mara yammu a ṣaḥbi qa ɣak sɣex min c-yuɣin. Din bu lmuckil qaɛ. I tmenyat mani ǧǧant? Wah, qqint da. Min yeɛna wanit? Tmenyat nnec a Ssi Ɛli. I mayemmi days ttarix ammu yeggʷej ɛad ccher ɛad ɣa zzat? Iwa ad ayi-tsamḥed minzi wa d-yewjid ca ɣa ufus. Walakin g uneggaru n ccher, tmenyat nnec ad tent-tafed marra di lbanku. Samḥ-ayi, nec zuɣ tmenyat nnec wa qebbreɣ bu tcika. Ɛli, Karim aqa confiance. Min d ac ɣa iniɣ? Samḥ-ayi, mani ǧǧant tmenyat, wa dinni bu confiance. Waxxa d gemmac wa is-teggeɣ confiance. Iwa zeɛma tessned familya-inu, tessned lgaṛaj-nneɣ. Wa ɛawed a ṣaḥbi, a Ssi Ɛli, qqin zun g ttijara i lebda, wa ǧi bu nhar-a waha. Cuf ad ac-iniɣ, marra min ibettan mal, itkemmer mal. Ḥmitu. Mani wa yeǧǧi confiance wa dinni walu, yallah a nuyyu. La, la, rajeɛ, ɛafak, ɛafak. Ɛli, cḥal d as-ixeṣṣen i Karim ad ac-d-yawi rxum, mḥend ad aneɣ-tewjed sserɛet. Wa ɣa uneggar n ccher ad ac-ikemmer min yeqqim. Mi tennid? Ɛafak, wa tiri bu yammu teggid, wa tegged bu ttiqa. Cuf, amar wa ixeṣṣ ddunya thenna, neccin a neḥma nneɣni a ṣaḥbi. Tasqar a ṣaḥbi. Cuf, waxxa, rajat, rajat. Ad awem-ukceɣ, ad ac-uceɣ yumayen, ad ittawed 10 melyun, ad ac-uceɣ sserɛet. Mara wa ɣari tusid ca, ad ittawed bu tmenyat, ad ksiɣ ad zzenzeɣ sserɛet-inu i iwdan nneɣni. Baẓ yemma-c a Ɛli, aqc umi qqaren ttijara. Tiwecca ad ac-d-raɣiɣ. Cukran. Yalla kan. Amal, zeɛma kem-ssiwreɣ ijj minut. Amal, Allah yehdik. Ɛafak a Amal. Ssneɣ min ggiɣ qbila cwit waha. Walakin ḍaruri xeṣṣ kem-ssiwreɣ. Amal, wa cem-jjiɣ ad teɛdud, ɛemmas i ɣari. Allah yehdik a Amal. Qa ɛemmas a zim ad taɣ ḍḍarar niɣ ad nqes ca n ḥajet wa ḥri. Cmi nwiɣ nniɣ-as yemken xmi ɣa tessen belli mmuteɣ, ad tkemmel tudert-nnem ad tɛic dak ijj nneɣni. Amal. Allah yehdik a Amal. Wa si ɣari Amal, Allah yehdik. Rxu qa ibeddel kulci. Rxu ɣari kulci. Ɣari tmenyat, ɣari ṭumubil, ɣari taddart ḥsen zi taddart-nni ɣawem. U baba-m d lmuḥal ma d iskunṭri i remrac-nneɣ. Allah yehdik. Amal. Amal. Allah yehdik a Amal. Amal. Allah yehdik. Iwa qa s ɣari Amal. Allah yehdik a Amal. Aǧi nit wa ssiwreɣ akk jemma. Jbed xayf min lḥat. Semceḥ ɣas ɣana nettat acu nexdem. 5 snin. 5 snin s tpinṣariɣ belli d nec i k-yenɣin. Minzi nec i d ac-yucin tmenya minzi tuya. Zuhir. Cek wa ẓriɣ ca min xaf yekkin. Mec ḥayman tuɣa xeṣṣeɣ ad nɣeɣ ixef-inu. Ɣaw nekk ɛezzuǧǧeɣ. Nniɣ-as ɛemmas ad merceɣ. Tessem mayemmi? Minzi Zuhir yemmut, wa ɣari lḥeqq bu ad farḥeɣ. Nniɣ-as ṣafi, d wa d lmektab-inu. Zuhir iddar, ḥeqqa a Amal. Min din? Yallah nkemmel ɣ tudart-nneɣ bac nebda ɣ umezwar. Yallah Amal. Lla Zuhir. Cek temmuted nhar mi didi tsemḥed. Ijj n ḥaca ibeddren. Ad iwet mcici. Samḥ-ayi. Ideg n tudart. 5 snin ctettaɣ zi Sidi Ṛebbi lɛalamin ad iyi-isamḥ. Xu tusid-d zi ssmaḥ. Xu Amal. Nebda zi jdid. Yallah nebda zi jdid, Allah yehdik. Allah yehdik a Amal. Texsed ca? Cek wa texsed ḥedd. Cek texsed ɣa ixef-nnec. Zi ssa tsawent wa xafi iɛezzu. Amal-nni tuɣa tessned, temmut 5 snin zeggami. الله يجيب الشفاء. شكرا دكتور. Ca muḥal ma ɣar iri cwart. Bueno. Mara yebda ad am-yiweḍ ucewwef, ini-d ad tafeḍ mṣaḥbi lukan. Ca wa xseɣ ca acewwef n iṣṭinaɛi. Waxxa. Ca n ḥaca nneɣni? Manaya waha? Qa ɛawed i tennid. Mamec texsed acewwef? D azira, d aquḍar, munqul ur texsed. Ad ayi-t-id-tawid? Ih, malla. Xseɣ couleur d rruz. Wa ssineɣ ma tafeɣ. Xseɣ d rruz. Waxxa, axas ɛzuɣ. Min da ttegged cek? Xari Ɛellal. Min da ttegged? Mana xari Ɛellal? Min da ttegged? Ar nhar-a ɛad ɣa tased. Acu ɣir a xari Ɛellal? Man tmarka n yeryazen i teǧǧid ay amdeǧǧu, man tmarka? Ah? Ibcac rxaḍar-nnec ad teḍfar tamɣart nneɣnit. Imma s iḥenjar-nnec aqa tmetta, wa tsetḥid. Allah yehdik a xari Ɛellal. Tuɣa ssineɣ ca ira tehjec s cancer. Tuɣa ur tessined ca. Har xtu tessned, min ɣa tegged? Usiɣ-d ad as-ttareɣ ssmaḥet. Ad ẓareɣ tarwa-inu hna kidi ɣa yadda. Bezzez xak ad as-ttared ssmaḥet. Ta d tamɣart, tarric d aryaz, tuɣa-c d walu. Waxxa, rxu mi s-tekka? Truḥ sbiṭar ad tẓar aḍbib. Truḥ ad teg tratamiento. I min ɣa teg? Waxxa, ɛafak. Xseɣ ad ac-iniɣ. Sqar! Kidi arni awal, fuṛeḥ! Sarbaxi. Aɣ-am ten-iniɣ. Ggen da. Nniɣ-am cem, man rebyaḍ-nni teggid, man nnɛawat-nni teggid? Min c-yuɣin a Ḥmed? Necc a cem-itseqsin, wa ǧi cem. Ḥmed, nniɣ-ac arǧi-nni wa fhimeɣ. Necc xezzaɣ man marka n temɣart cem, man marka. Necc wa kidi bu ssawar ammu. Ad ssiwreɣ mec ma xseɣ, tesrid niɣ lla? Wa ǧi bu kidi a Ḥmed. Cuf imma tessiwred cway cway niɣ zem. Niɣ min ɛna? Ha? Iwa kemmel. Ḥmed, ṣafi calme, ad nemsefham cway cway. Bra iɣewyan. Aqqa-yi calme. Iwa ya menni. Xezzaɣ mamec teggid, zeɛma tesɣid tḥant x Ḥayat. Ha? Wa cmi qa tiwid-as aryaz, tiwid-as ar tḥant. Necc wa iwiɣ i ḥedd ca. Tḥant-a tuɣa tmenza. Umri wa tt-sɣiɣ necc, ili sɣiɣ ca ḥedd nneɣni. Iwa cek mara ɛeqreɣ, wa xak ggiɣ bu sen bessif. D cek i d ay-d-iraɣan d amezwaru. I mim wa d ay-tɛerrin belli qa tesɣid tḥant x Ḥayat? Nhar-nni ɣa uẓruɣ mama mi c-ɛerḍeɣ. Mḥend ad ac-t-iniɣ. Aha. Ṣafi, tessned marra min tuɣa texsed ad tesred a ssi l'inspecteur? Wa ssineɣ. Iwa nniɣ-ac a Ḥmed, ini-yi min c-yuɣin, min c-iɛeṣben, ad nemsefham. Wa ǧi bu s iɣewyan. Wa ssineɣ. Ɛawed tesɣuyyuḍ. Wa ssineɣ. Iwa min tennit, wa d ac-isellek cani? Cek ḍeyyɛeɣ ddusi-nnek zi melmi a Karim. Waqa bu ya menni a ṣaḥbi, yak ɛriɣ-ac tmenyat n ca men kemmlent. Ar am cek ɛriɣ. Iwa ssneɣ illa ɛeṭṭaɣ-ak ij n yumayen. Walakin waxxa ya menni ɛriɣ-ac kurci u ɛad s l'intérêt. Tmenyat i tettaɣ d aṭas. Ssneɣ. Mra waḥed ic ɛawed-tani mac ttaxniɣ. Qara l'intérêt ad mɣar. Iwa xza xza ɛad ar kidi waha. Nnan-ac xafi jemɛiyya xayriya niɣ? La ḥaca. Ḥaca, necc wa nniɣ bu manaya. Wenni netta. Beɛd uca jdra. Cuf, cuf. Imir uca ɣa ccek d ḍḍamana. Ccek? Wah. Rad wa d awal. Iwa ṣafi. Xmi d ac ɣa uceɣ ccek, wa tdefɛeḥ uma nniɣ-ac, ṣafi? Cḥal ad zud nican? 10 melyun frank. 15% n l'intérêt i ccher. 15%. Waxxa, waxxa. Waxxa, tusact. D wenni netta. Ɛeyyeḍ ad tiwcaɣ uɛecci. Nniɣ-ac, i tiwcaɣ ṣṣbeḥ wa iɛedder. Nniɣ-ac x uɛecci. Waxxa. Tiwcaɣ uɛecci ajdraɣ. Imara ɛriɣ-ac tmenyat-nec qbel i ccher? Mi ɣa teṭṭfeḍ tmenyat-nnec, jemɛet-tent-id, tewwit-tent-id. Xdennit ad txeṣṣeḍ 15%. Waxxa. Iwa Allah iɛawen. Karim, ad nekcem ttijara neɣ ad nṛebbeḥ? Tiwca tḥeḍran tmenyat. A sidi. Ok. Allah yessexxer a sidi. Qahwa di tennit. Mamec iǧǧa Duktur Xalid? Tuɣa-t mliḥ, maca sxeyqeɣ-t. Tennid-as x Zuhir? Nniɣ-as wa d-itiwi bu yemma-s. Min inna? Min ɣa yini? Inna-k si marra lweqt i texsed. Iwa mliḥ. I cemmi, min cem-yuɣin? Ggʷdex a Ḥayat. Wellah ila ggʷdex. C'est normal ad taggʷded. C'est normal a zzin-inu. Turid ict nneɣni deg umcan-nnem, tiri mermi tebbuhri. Iqqim ɛad. Sḥess ɣ min dam-iqqa Docteur Xaled. Min dam ɣa iniɣ a Ḥayat. Aǧi-n mi zriɣ Zuhir, tessem mamec ggix niɣ. Bdiɣ tɛjijiɣ marra. Tuɣa xseɣ xas xedmeɣ. Ijj n nhar dinni iruḥ xas. D arɛas uca ad qqimeɣ ad ttruɣ, ad ttruɣ ḥama sexfeɣ. Min dam ɣa iniɣ a Amal. Necc tban-ayi-d illa cem aqa-m yust. Ḥayat. Amal, Amal, ggʷan-aɣ ɛafak. Ḥayat, الله يهديك. Uca-yi ijj 5 minutes akim ssiwreɣ. Iwa awi-aɣ a Amal. Ssneɣ illa ggiɣ kim farṭa d tameqqrant. U ssneɣ illa iqseḥ ad ayi-tsamḥed. Maca cqa xseɣ a cem-ɛawneɣ. Xseɣ ad ssyadeɣ cwiya ddnub-inu. Cqa wa ḥtijeɣ ca ad ayi-tɛawned. Wa xseɣ ca ad ayi-tɛawned. Ssneɣ a Ḥayat. Maca qa cqa xseɣ a cem-ɛawneɣ. Ggiɣ lɣalaṭ mi zi tuɣa tfekkaɣ deg ixef-inu. Wa tegg wamec. Fekkar cwiya deg iḥenjan. Man ddenb-nsen nihni? Qa nihni ɣa iḍarren xu. Ɣar-n lḥeqq wa d ayi-tsimiḥed ca qaɛ. Maca ḥram. Fekkar cwiya di tarwa-nneɣ, الله يهديك. Qa wa ttirin bu mliḥ, الله يهديك. Cqa wa d ac-fhimeɣ. Minzi texsed necc, minzi texsed? Xseɣ cem ad tdured ɣer taddart-nnem. Iḥenjan ad ṭṭsen di rbit-nsen, ad ččen di taddart-nsen. Cek mani ttirid cek, necc wa ttiriɣ. Minzi ɛiffeɣ cek? S umi qqan ɛiffeɣ cek? Ssneɣ. Maca cqa ad raḥeɣ ɣer taddart n baba. Cem d iḥenjan qqimen danita. Nha ɣa yaḍeb wur-nnem, maca tinid-ayi-t. Ɛemmars ad ac-semḥeɣ. Ɛemmars. Minzi malik necc ggiɣ amecnhu mamec teggid cek. Iri wa kidi tbedded rexxu danita tessawared akidi. Iri mermi d ayi-tsemḥed niɣ iri tṭellqed-ayi. Tilla kin dayes. Raḥ d acu n ḥajet, raɣ-it. Waxxa. Aqa-m lfatiḥ n taddart. Mi ɣa texsed ad ayi-tsamḥed, arr-ayi-tent. Wizir! Azul. Azul. بسم الله الرحمن الرحيم. Eyya, ur ttnexraɛ dayi. Necc wa nwiɣ ca a cem-sxerɛeɣ a yemma, الله يهديك. Wa c-fhimeɣ i cek, min c-yuɣin ma tuzzred xak temɣart-nni? A yemma! Oui, oui, lefḍiḥ. Ssneɣ Ssneɣ belli d timɣarin i d-iqqan teffɣent zi tudrin-nsent. As ɛemmu Ḥayez, isemmeḥ-as di tidda imi xenni-nni, yus-d ɣari necc. Ihi ɛlik idda baba-c. A yemma, Allah yehdik. Cem qa wa tessineḍ ca min dinni? Min ɣa ssneɣ? Ha kulci iban. Nniɣ-ac belli tamɣart ikkar-as taddart. U mara texs ad tefhem, ɛebbeḍ. Xuc ma merceɣ ma ad ɛebbiɣ ɛad. Allah yehdik a yemma. Iwa Ḥmed, qa ɣas lḥeqq min d ac-teqqa yemma, qa tamɣart-nni iffeɣ-as-d allaɣ uɛmud i ɣak. Ac qqen, ma tesrid niɣ lla? A weddi, lukan tergeb tendem. Ma tesqaḍ niɣ ac d-qmaɣ? Min tegged? Hda-yas i yuma-c ameẓyan. Tafeḍ xas lɣerb n tawaya. Sbeyyen xas tayast-nnec. Iwa mliḥ. Tbarek Allah. Awla illah, awla illah, awla illah. Ṣafi. Danita tkemmar tḥajit-nneɣ n nhar-a. Ɛafak a mama, ɛawed ac tneɣni. Ṣafi mama-tinu. Mama-m tbeḥḥer cwit nhar-a. Yalla xuc. Cem qa tkk ssaɛa qa cem ma teṭṭsed s tḥuja? Tiḥuja Masin, sran-tent marra iwdan. Wa ithimmi ca cḥa ɣasen di resnin. Twarid a mmi, ra mi rexxu kter n da tɣaḍ. Wa criheɣ a mmi Mɛli ku nhar ad itɛawad ca n tḥajit. Tiḥuja d ixarriqen waha? Lla a mmi. Tiḥuja ṣebḥent maḥend ad txayled, ad tfekkad, ad txedmed cwit leɛqel-nnec a bu seǧǧif. Mama, min iǧǧa papa? Xmini ɣa temɣad ad tessned ay iǧǧi. Cem rebda teqqad kif kif a mama. Necc wa d awem-fhimeɣ. Ku nhar tesɣuyum, ku nhar tmenɣam. Kenniw teqqam kulci tessnem-t. Walakin kenniw wa tessinem ad tḥellem ula d lmacakil-nwem. Ṣafi a yeǧǧi-nu, xuc. Tiwca ɣa ṣṣbeḥ a ɣawem-d-yas a ken-yawi ɣa temzida. Tṭellqem? Ha? Tṭellqem cem d papa? Wi d am-innan hada a yeǧǧi? Ha? Xseɣ ad iḍur papa. Arji-tt a mama qa wa tfehhem. Masin. Ṣafi a yeǧǧi-nu, kulci ad yiri mliḥ. Texsed ad kem-xuceɣ? Lla, necc xseɣ papa. Ṣafi mama-tinu. Ṣafi. Tiwca xmid ɣa tfaqed ɣa ṣṣbeḥ ad tẓared papa. Ṣafi? Ḥder sunt ana ma txuced, ḥder. Sexsit. Sexsit wa tessnem, Masin-inu, sexsi. Min dinni? Qbel ma tinid ca, ssneɣ belli tennid a c-uceɣ lweqt ad tfekkad. Waxxa, waxxa. Mamec waxxa? Maca necc qa weḥceɣ-c aṭas. Maɣa cek wa d iyi-tweḥced ca? Ura necc weḥceɣ cem. Mayemmi tessawaled cway cwayt? Wa teǧǧid ca weḥd-c yak di taddart. Ṣafi ddewret kid-s niɣ? Wellah yehdik, cway cwayt, wa itɛeṣṣeb. Aqi di taddart n yemma. Ah, waxxa. Maɣa min dinni tegged? Yak kulci mliḥ? Kulci mliḥ. Iwa necc xseɣ a cek-zareɣ Ḥmed. Wa ssineɣ, ttaciɣ g yixef-inu cna uca n lmurahiqa. Necc wa zemmaɣ ad ddaɣ bla cek. Ura necc rezzuɣ a cem-ẓareɣ, wah. Tessned min d ay-iteɛjiben dayc? Kulci. Cem beɛda baẓ. S tidet, cem yessen ad yesseḍḥec wa. Yak, ssneɣ ac k-sseḍḥceɣ waha. Ayenni? Wellah lɛaḍim. Tɛeqled arami tuɣa neɣ d imeẓyanen, mecḥar tuɣa nettirar di tzeqqa di rexrif. Claro. Ma s tuɣ ussan-nni. Tuɣa nesɛeddu rexrif ikmer cci nettirar s tuyau n waman. Dekkar marra nuf. Ussan-nni ɛemmas ad ɛeqben. Yallah a lḥaj, yallah. Azul Ḥmed. Azul. Mamec teǧǧid, mliḥ cani? Mliḥ. Ma yufa ubrid? La walu, kkiɣ-d ssa waha. Maca Ḥmed nnex xseɣ ad ak ṭṭaɣ ijj n plaisir. Nnit walu a Karim. Ala Ḥmed nnex, ur ǧi bu amenni, Allah yehdik. Fekkaɣ mliḥ di min tuɣa d ayi-tennid. Ufiɣ belli ɣak rḥeqq i texs ad xedmeɣ. Mliḥ. Qa cɣa negga tbedda dara warin. Bravo. Iwa cek kulci tessned a Ḥmed nnex. Tessned belli mécanique wa kis tekkeɣ ca. U ɛawed rxedmet zi ṭṭafi teḥdaj anfus, wa ɣari kis ca. Waw. Cek teqqared manaya. Mliḥ. Maca rexxu ufiɣ rxedmet-agi dɣi yasen. Wa si min teɛna? Iḍes niɣ ad tenɣed idban n midden? Wellah yehdik a Ḥmed nnex, u xafi tbuṣa, Allah yehdik. Wellah ila ssawaleɣ nican. Waxxa sidi, samḥ-ayi. Cek wa tekkaɣ bu i mécanique. Cek kkaɣ di business. Business? Iwa ttijara a ṣaḥbi, maci ugar. Xya, cek tɣiri ɛad. Tura zid kemmel. Min ɛad? Waḥed ac xzayk ad ayi-tɛawned bac ad beddex iḍarren-inu a Ḥmed nnex. Waxxa. A si man marka n ttijara texsed ad tegged beɛda qa? Tessaɣ ad znuziɣ. Wah, maca min ɣa tessaɣed ad teznuzid? Tilifunat. Tilifunat? Ssneɣ ijj n ssiyyed deg Uliman ɣas 200 iPhone-at. Di kaxat tijn ttaman d awḍar. Iwa ad iɛawen Ṛebbi. Ḥmed nnex, qa Sidi Ṛebbi iɛawen-ayi armi d ayi-d-issekk lhemza-ya. Qa rexxu ḥwajeɣ cek ad ayi-tɛawned. Karim, wa ɣari bu tmenya. Iwa Ḥmed nnex, mara wa ayi-tɛiwned cek iǧǧan d wi twarid ad ayi-iɛawen? Karim, ma tfehmed niɣ wa tfehmed? Qa cek wa ǧi wa xseɣ ac ɛawneɣ. Wa ɣari ca, wa ɣari bu tmenya. Cek wellah ma fehmeɣ ac. Irfan garaj am ikmer, u ɣak 40 melyun di rbanku. Mecḥal? 40 melyun? Ma cek cḥal ḥdajed? I min d acu i tɣir? Qa kur tilifun s 400000. Qa rexxu mara truḥed ɣar ssuq ad tafed teggen zi 600000 senǧ. U qa ttaman qa wellah ila d awḍar, wellah ma tafed mani ḥsen-nnes. Karim, wa teffeẓ ca ktar zi min tzemmad tesɣrid. Ḥmed nnex, ṭakir hati wi ḍbiɛen, Allah yehdik. Qa mara zzenzex s jjemret waha ɣari 20 melyun n lfeḍḍa. Mara as-seqqḍeɣ qa rexdem tmenyat nican a ṣaḥbi. Wa ɣari bu tmenyat a Karim. Wa ssineɣ min ɣa tegged. Cci-d rḥeqq-inu waha a sidi. Man ḥeqq-nnec? Ma tedda ɣer-ḍni. Ruḥ ad tɣad, ruḥ. Acuf, ay arfu umeḥsad. Ay arfu uceffar. Cci-d rḥeqq-inu a ṣaḥbi. Billah ya mara wa ssa tnezzed. Iḥma ggiɣ da ikfus. Cuf, ncallah mara wa yi-d-tewjed rḥeqq-inu, wa yi-tfekki ca rmexzen. Papa, papa. Mliḥ. Cek wa tezmec x papa. Papa, min tenni mama sɣuyu-xac? Arɛma-inu, arɛma, arɛma, ndida. Mamec teǧid, mliḥ? Ad negg taḥya-nneɣ? Ahlan. Mamec teǧid? Mliḥ. Mliḥ? Mama tuma qa tennec? Wah. Waxxa, ɣas qeɛdeɣ. Yalla, ḥraman. Yalla.